Un viaggio mas nos tem é aia aqui mirando cultura aia nos de fada seguro nos para riba e é projeto de amigo Didi e tem temporada com nos é foco se riba é saque e seguro que se é temporada de festa não está chegando quarta de dezembro des uno seguro que aia aqui nos não quer alagar fo nos está vai launch vídeo super grande onde que é saque tem impacto seguro riba comunidade mirando de último vídeo não que nos lança último e também aia aqui nos está queda a fo para nos lança uno também para dezembro. Tem um vídeo aqui, onde tem um grupo de friends, de caso aqui também sali, não também faz uso de álcool, de caso aqui, e depois de não tá sali, não também maneja a boa de influência de álcool, e onde que não, uma pessoa, um friend, não, tá falecer de caso aqui. É seguro um caso que por of tá passa normalmente onde que tá guardo a manejar boa de influência de álcool e tem hope viaja essa passa com a pessoa assim tá na banda de caso aqui tá falecidas tem um vídeo aqui lobo vai mira e saque viaja mais de maneira que meu colega Bento explica nossa lança em verdade lo qual tá amigo Didi Yata consiste de vários vídeos também é uma campanha que start na 2016 é uma campanha também que nossa toma over de país na grande maneira Holanda Bélgica caminha com não tem um outro nome naturalmente aí não é tá caibau de campanha Bob caminha com não tá conscientizar persona não de comunidade com no momento que vai sali vou assinar rende que tá vai zorg pa riba bosu kas, por exemplo. Menera no sa, ya na ruba eta un costumbre ku voral rondi di ena di fiesta, no sta consumi alcohol, quizás no sta consumi asina tanto alcohol ku despues no sta pa riba nos pia nan e no sta lo postir un auto tampoco menera no sa. Controllan naturalmente di autoridad nan ta necessario pe sa aki, pero nos mi sta consciente ku alcohol tin hopi influencia riba con nos manejar nos mes nos curpa pues se pone con nos por perder cierto habilidad nan pa hora di stur un auto y en anta onde con nos como fundación antidroga ruba para que to tamen saki mirando ku dina di fiesta ta de importa nos tur ta sali pa sea un cast dinner tin fiesta nan ta tu lugar tin concierto nan ta tu lugar y ta algo normal con nos por que pasa un rato un momento ameno pero sa que lo mese pasa naturalmente de un formato ameno. Camina con nostra donna di conoscere, assina una persona para estar en un caso. No me siento en una persona constantemente, voy a por ruler, me siento en un holandés, de una otra persona de un grupo, si puede un grupo de amigos de 5, de 6, de 7, cada una persona está haya su birthday hora para estar en amigo Didi, de un caso aquí. Pues el consejo está: don't drink and drive, y nos de parte de fada. Como nos personal também nos diretiva nos quer dizer a Pueblo de Ruba feliz dia de festa e um feliz cambio de 2024 e não duvida bebida tá balhopi vida de outro não também tá balhopi pois está consciente no momento como tá consumir álcool e subir atrás de um estúdio de auto.